Iawn, fi di Sean Land, dwi'n drymiwr o fri, fatha mae pawb yn dweud, ia. A hon di cariad fi. A ia, briall di cariad Sean Alpha. Dwi'n eitha boring, ond fi ydy'r un ffynnu yn y relationship. Ais, da ni'n mynd i wneud 3 cocktail mewn 3 munud, ia. Ar 3 cocktail fydd Sean a Briall yn trio wneud fydd y White Lady, Tom Collins a'r Kir Royale. Ia, o'n i'n arfer gweithio'n glob am dipyn, so o'n i'n gwneud cocktail o'r enw Junk a Hirdydd Haf. So, Rhan newydd. dwi'n dipyn o'r Hirdydd Haf? Ia, Beth sy'n mwyn Hirdydd Haf? dwi'n cofio. Dwi'n siŵr o'n i'n feddwl yn gwneud nhw. O diar. Sa. Ond cyn i Sean a Briall neu llanast, dyma'r mixologist Esme Livingston i ddeud chydig mwy amdan y cocktails. Efo'r White Lady, mae hwnna'n really nice. Os da chi'n lyfio gin, da chi'n gallu rhoi tha pink gin ynddo fo, i wneud pink lady. So White Lady, dwi roed i wneud White Lady o blaen, dwi roed i blasu White Lady o blaen. Dwi roed i wneud cocktail. Swnio reit fancy ddo'n di. So mae Tom Collins yn diod really nice i cael adwn o'r poeth. Mae'n chydig bach fel cael gin efo lemonade really fresh. Mae'r Kir Royale, mae'n edrych bach yn complicated. So mae'r Kir Royale yn really syml, creme de cassis yn gwydyr champagne, cyn yn ofalus, tolldi, prosecco i lawr, bar spoon, a wedyn ei garnisio fo efo mafon. Mae'r reseitiau yn y disgrifiad, ond sgrin grabiwch rwan i gael nhw ar eich ffôn. So, awe, easy. Trio. Awe. Iawn, go. A mae'r cloc wedi dechrau. Beth yn o, darllen beth yn o? Wedi'r martini wedi ori. Hwna dio? Yes. Dechrau da. Gin. Ti'n oeri iawn. Ia na, ti'n rhaid o'n hwn gyntaf, ti'n shakeio fo, wyt? Dwi'n O, mae'n gwydyn anna iawn. Da, i ddyn, ia. Gin, Dwi'n teimlo bod fi'n dal o'r rawn. Y strategaeth gynnar gan y ddau ydy i gael Sean i ddallan bob dim tra mae Briall wneud y gwaith i gyd. Mae'n dysgol bod dim yn oes. siwgr. I greu syrup siwgr eich hunan, hydoddwch cwpan o siwgr gyda cwpan o ddŵr ar y stof. Dwi'n mynd o lot yn ei. Ti'n rhaid hew yn y siwgr? Yn y glas, eich? Ta ti'n rhaid o'n hwnna? Ti'n rhaid o'n hwnna? O, wyt, ti'n dda? Mae ysgwyd efo rhew yn helpu cymysgu'r cynwysion y well, ac ei oeri. Iawn, dwi'n ddechrau y cash. Do, ti'n mynd o'n, ti'n rhaid? Dwi'n mynd i bod. Oh my gosh, mae ffyn yn styc. Wedyn mae angen strinio i fewn i'r gwydyr, neu ploncio fe gyd i fewn efo rhew o bob dim. O, sbio beautiful. Dwi'n dweud na, ie. Alun. Mae'r White Lady'n barod, ond mae yna 2 cocktail i fynd, allan na 2 funud ar ôl. O, dwi wedi colli gin ar ffôn fi. Mae gin yn glanhawr effeithiol hefyd. O, di bod yn gin. Gyrall, sydd lemon. O, stwffio fo, just. Oops, sorry. So di syrup ddim yn glanhawr effeithiol. O, Ys yn byd yn hwn? rho'r lip thing na. Mae'n ddwy. Ysgwyd streinio i fewn i'r gwydyr tal rhew. Iawn, ysgwyd fel hwnna. Wel, sa chdi byth yn meddwl bod Sean Alpha erioed wedi gwneud cocktail o blaen yn ei fywyd. Iawn. Ti eisiau leid i streinio fo'n wedd? Mae'r receipt Tom Collins yn gofyn am gwydr tal, a mae siŵr bod gwydr champagne eitha tal hefyd yndi. Mae'r mixture Tom Collins bach yn short, so mae Briall yn topio fyny efo'r hew, ond dŵr soda ti fod i topio fyny efo. Cassis. O, hwnna. Creme de cassis yn hwnda. Rho 3 yn hwnna. Black currant liqueur ydy creme de cassis. Os gynnwch chi'n peth adra, neith unrhyw cordial. Prosecco. Dwi'n just twist. 3 double creme de cassis. O, dwi'n methu, mae gennau syrup ar dwylo fi. Dwi'n methu agor hwn, sdi. So. Dwi'n eisiau crys ti nhw. A mae screw tops yn tricky. Fatha, dyle, ie? Dwi'n gwybod be, mynd a'n neud e. Mae tolldi dros lwy yn helpu cadw pethau ar wahân yn y gwydr. Cwpl mafon ddod i fan o. Be ni'n meddwl, so lasbyd. A dyna ni, 3 munud ar Ti'n ben. hwnna di gweithio? Ta-da! A dyma ni, cocktails, Sean a Briall. Mae'r White Lady'n edrych fel Tom Collins. Mae'r Kir Royale yn y gwydr anghywir, a'r Tom Collins hefyd. Da ni am ddechrau busnes, actually. Neud Gobeithio cocktails bod ni yn wedi hynna. inspirio chi i wneud bach cocktails adre. A to fatha, beth sy'n cwmni enw? Cynffon pidyn. Cynffon pidyn. Cocktail. You heard it here first, enw cwmni cocktails ydy Cynffon pidyn.
Cyffon bidyn amdani.